Dara, ang tini mane tir thwngnai hin tongma tani ano masa borok text khaio. Bono swngo nwng tir komor number da nang hwnkhe i ang sakha i hwnkhe ang bono bisas khaiwi rang rohorma pore bono olo pore call khaimani ani number rok block khaikha. अरे ब्रो, तूने इतना मैसेज मत कीजिए, ठीक है? पैसा भेजना है तो भेज दो। अगर इतना इतना आस्क करने से कैसे होगा? सिर्फ 400 दिया गा और इतना बात कर रहे हैं। Tir thwngwi rang chai thokokjakmani aboni kokrok khnakheno tamo kahai wngo hai da? Au, tir thwngwi rang chai thokokjakha o story belaino uanamasingcha. Khoroksa mwnai thangnai salo Facebook thwngwi tongma jora bono khoroksa Hindi wala message khlai sakha, "Nwng jodi tir number common mana muchungkhe advance rang ridi, aboni ulo confirm number rinai." Hindi walani kokno bisas khai o mwnai swkang puila bono online tei je rang nangmani dai rohorkha tir number common nana bagwi. Phiyaba jephru tir number common nana jora phaio, aphuru khe Hindi wala o mwnaino joto jagano number block khai kharlangkha. Abono khwnai tei tamo sasinai nwngno uansugwi naisidi. Phaidi hinkhe bisi kok saya kwrwi abono full explain kaham khe puilani simi saimanlaino, a bagwi A Secret Life Diary channel o pathai jora kaham khe naidi buji manai. Swkang sinimung sanai chwngno tini story rohornaini mung Jison Debbarma, kami Teliamura. Phaidi tabuk o mwnai bahai khe tir thwngwi khoroksa Hindi wala bai thokogwi rang chajakha saimanlaino. Abono khwnai kwbangma tir thwngnai okra eba chwrairok jotono uansukmung kotor manai eba jotono alert wngbai sidi. Thangnai salo o mwnai Facebook thwngwi tongma jora khoroksa Hindi wala, mane Hindi kok sanai ta, a chwla bono text khai sakha, "Nwng tir thwngnai da? Jodi tir thwngna hinkhai ang nono ekdom common number rwano, a bagwi nini WhatsApp number ridi, ayang tei ang nono number kaham khe sanai." A Facebook ni Hindi wala atwikhe sakha. A jora hinkhai o mwnai bini WhatsApp number send khai rikha tir ni common number nana bagwi. But je legend rok hinkhai to uansugwi tongkhana, tir number common se rimano hinkhai duniani kwbangma borok kwbangma luku tir thwngwino gwnang wngkha murok hinwi hai deba. Mane amtwi uansuk tongkhana ta. Ako abo just for fun se, phaidi teisa chini main story o. Aboni swrapsa tongkhe Facebook ni Hindi wala o mwnaino WhatsApp tei text khai sakha, "Acha, nwng tir common number nango hinkhe swkang puila nwng ano advance 400 rang rohordi, aboni 10 minute yagulo ang nono je common number tongmani abo jotono riwi rinai." Hindi walani atwi kokno khwnai yang mwnai sure kubui de confirm hwnwi kok swngkha. Aphuru o Hindi wala sakha, "I sure, nwng aboni bagwi kunu ta uanadi, ekdom confirm," hwnwi Hindi wala sakha. So norokbo khwnai naidi abono kisa. हाँ ब्रदर, आपको डेली सक्सेस मिलेगा, ठीक है? तो 400 भेजने के लिए और कितना मिनट लेट होगा, ये बता दो। Aboni yagulo phano o mwnai tei waisa sakha, "Ang jodi rang rohorma ulo nwng ano common number riya hinkhai?" O mwnaini kokno khwnai Hindi wala sakha, "Are, are bro, nwng rang rohorna hinkhe rohordi, a 400 eba 400 rang rina bagwi da tamse kok kes kes wngkha, tamse kok sakha," abo haikhe sakha. Khwnadi norokbo a kokno. अरे ब्रो, तूने इतना मैसेज मत कीजिए, ठीक है? पैसा भेजना है तो भेज दो। अगर इतना इतना आस्क करने से कैसे होगा? सिर्फ 400 दिया गा और इतना बात कर रहे हैं। Hinkhe norok joto khwnai mankhana, aboni ulo hinkhai o mwnai paithago bisas khai Hindi walano online tei 400 rang dawi rohorkha. But aboni ulo tei tamo sachinai, je nwng tabuk bwkhao uansuk tongmani abono wngwi thangkha. Mane o mwnai jephuru 400 rang Hindi walano rohorwi paima ulo khe a Hindi wala kunu kok saya kwrwi bini phone number joto jaga block ribaikha. Tei a swrapsani bisingo 400 rang Om Namo Shivaya wngwi khamwi kwmai thangbaikha. So norok hinkhe o mwnai khoroksa Hindi wala bai bahai khe tir common number rina hwnwi rang chai thokokjakha kaham khe khwnai mankhana. Tei abono kaham khe uansugwi naikhe o swngcharo kwbangma luku tamo okra tamo chwrai atwi online tei rang sanwi mang kwbang kuk thokokjagwi tongmani chwng nugo. A bagwi paithakni kok abono sanai, please abo tei siniya nukya borokno kebo online tei rang ta ridi eba tirni mungwi common number rina sajak phano rangrok ta rwlaidi, amo twirok riya tongkheno chanai. Note, o video jaga ang je tir common number rinai joto lukuno hamya samani kok ya, o video jaga ang baksa tomung hamya borokni kok samani se, abono buji naikhe chanai. Tangwi hinkhai chini Tiprasani bisingo bo kwbangmano online rang rwui tir common rwlaimani chwng nugui tongo eba khwnaibo tongo. Abo to janija life janija ichha, ang to tirbo thwngya saibo manya. Aboni line kunu mungsa saimaya hinma kokta. Haiphano tini khoroksa mwnai atwi khe rang chai thokokjakma nugwi ang abono sanai, siniya nukya borokno tirni mungwi phano eba jesani mungwi phano rang rok sankha hinkhe rang riya tongkheno chanai. Abono norokbo uansukdi, sichadi, tabuk jotono alert wngbai sidi. Tini o story no share khaimani reason je karon abono o mwnai je thokokjak tongmani abono khwnai tei khoroksa bini sai okra eba bini mwnai phano khwnawi swrwngthung hinwi se o mwnai chwng bai tini bini bwkhani kokno share khaikha. Hinkhe nwngbo o tir thwngmani abono kaham da hamya tamo uansuk chwngno comment khe sadi. Tei o social awareness ni bagwi kaisa lukuno kok pirna muchung tongkhe o video no share khaidi nini dol eba ganani borokno je tir thwngwi tongnai rok borok kisa misa da kaham hamya uansugwi mano. Dara, ang tini mane tir thwngnai hin tongma ta, hwnkhe tir thwngna swkang ang Facebook o kisa video rok nai tongmani, hwnkhe ano masa borok text khaio, "Nwng tir rok da thwng?" Hwnkhe ang sao bono, "Ang tir thwngo." Hwnkhe ani pore khe bono swngo, "Nwng tir common number da nang?" Hwnkhe ang sakha, "I," hinwi. Hwnkhe ni bo swngo ano, "Nini WhatsApp number rohordi," hinwi. Hwnkhe ang bono ani WhatsApp number rohorkha. WhatsApp number pore bo ano text khaio. Chini Debbarma ya, bo to Hindi wala se, hwnkhe ang bono Shillong ni ta bo. Ang ano WhatsApp number rima pore bo ano sao, "Nwng 400 taka rang ridi, ang nono ekta common number rinai." Hwnkhe ang bono bisas khaiwi ani number ri rikha, mane rang rohor rikha bono. Rang rohorma pore bo ano sao, "10 minute pore nwng common number nahar, ang nono common number rwgwno," hinwi. Hwnkhe ang 10 minute naisingwi bono olo pore call khaimani ani number rok block khaikha. Call bo yachakliya, olo khai block khairikha ta, bani mane thokisi kha ta mane.